Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb los saib lub pas Noom Hej na, nyob rau sab xeev Khuam muaj Noom Hej. Xyoo no yog ib xyoos uas pas dej nyab loj tshaj plaws, dej yeej phwj mus nyab raws tej kwj deg, tej tsev nyob qis yeej nyab tag li lawm. Los raws cov tsev daj daj no mus rau pog nrad ces yeej nyab tag li lawm. Pas dej mas ntsuab xiab cuag pas dej zaj xwb. Ua li no lawv thiaj hu ua pas twj kum ua li tej laus ib txwm piv txwv hais hais. Hnub los ntsa iab, hnub tab tom pib tawm, pas dej ntsuab xwb xiab xwb. Xyoo no tsis hais qhov twg, tsis hais txoj kev mus Phu Xab Vam los qhov twg dej yeej nyab txhua txhia qhov li. Sawv daws mus los nyuaj tas zog. Niam txiv pej xeem los puav leej txom nyem vim tej pas dej no nyab tag. Muaj tej yim neej lawv pas dej nyab lawv tsis muaj tsev nyob ces lawv kuj mus ua tsev nyob pem tej kab ntaub nyob pem tej xwb. Ntsia sab nram no ces yog rov mus rau sab Nyab Laj teb uas ciam teb Nyab Laj lawm na. Ho tig los rau ntawm no yog peb lub nroog Muaj Noom Hej uas peb Hmoob ib txwm nyob coob coob yav tag los. Yav tag los mas peb Hmoob ib txwm txom nyem tsis muaj vaj tsev zoo nyob tab sis tam sim no peb Hmoob kuj muaj nyiaj ua tau vaj tau tsev zoo xws li luag tej lwm qhov lawm thiab. Xuas ntau yog peb Hmoob nyob nkaus xwb na, Nplog no tsawg xwb, yeej tsis tshua muaj Nplog pes tsawg. Tig rov sab pem no yog rov mus rau sab Phu Xab Vam xeev Khuam. Txoj kev mus ncaj nraim tim Kis Roob Me tid mus rau Phav Kheb ces mam li mus rau Mees Qha mus rau Phu Xab Vam. Dej yeej nyab kev tag li na, mus los nyuaj tas zog. Mus nov Phu Xab Vam siv sij hawm ntev tas zog na nim no. Tej pas dej no los yeej nyab ntsuab xwb xiab zoo nkauj tas ib sim neej li.